Oke, jumpa lagi di soal tipe kedua. Ada 50 soal. Nomor 1, lack of set wall fusion. A. Kebanyakan mudah terjadi pada double U. B. Tidak pernah dijumpai pada single V. C. Kebanyakan mudah terjadi pada double V. D. Normalnya cacat ini tidak berasosiasi dengan welding proses MMA atau SMAW. Jadi antara B dan D tidak mungkin, karena yang B ini apapun bentuk dari groove-nya ya bisa saja berkemungkinan terjadi lack of set wall fusion. Jadi B dan D nggak mungkin ya. Kemudian yang D ini, jadi lack of fusion ini normal adalah sebuah cacat yang normalnya tidak dijumpai pada welding proses MMA. Enggak ya, apapun welding prosesnya bisa saja bisa terjadi lack of fusion. Jadi antara A dan C. Oke, menyisakan antara A dan C ini berarti coba kita lihat kalau bentuk groove-nya V, kapan harus gunakan ini jika kita bandingkan dengan yang U. Bentuk alur V groove begini, ini biasanya dipakai kalau tebal materialnya ya lebih 4 mili ke atas lah, asalkan tidak lebih dari 20 atau 22 mm. Kalau sudah 20 mm atau 22 mm ke atas itu sudah pakai U. Tujuannya adalah mengurangi deformasi dengan cara mengurangi volume logam las. Jadi kalau bentuk alurnya adalah U groove ya, bentuk alurnya adalah U groove seperti ini dapat mengurangi volume logam las, sehingga kalau volume logam las ini berkurang, maka deformasi yang terjadi juga akan semakin berkurang. Tetapi konsekuensinya adalah karena U ini sudutnya lebih kecil daripada V groove, maka kalau kita tanya kepada welder mudah mana dalam melakukan pengelasan, pasti lebih mudah kalau kita ngelas yang sudutnya lebar, karena kita bisa dengan leluasa menggerakkan elektroda, manipulasi elektroda gerakannya lebih leluasa. Tapi kalau sudutnya sempit seperti U begini, gerakan elektroda terbatas, sehingga pada bagian dinding di samping yang tegak begini ini cenderung mudah terjadi lack of set wall fusion. Sehingga jawabannya adalah ini. Jadi lack of set wall fusion itu is the most susceptible in double U. Ya, double U daripada V. Perlu Anda ketahui juga bahwa terkait dengan alur begini, kalau kita membandingkan pengelasan baja dengan aluminium, kalau ngelas baja biasanya sudutnya adalah antara 60 sampai 70. Sudut alurnya adalah 60 sampai 70. Ini kalau yang dilas adalah aluminium, sudut alurnya harus lebih besar. Sudut groove-nya harus lebih besar. Kenapa begitu? Karena aluminium itu sudah sangat cenderung sekali untuk terjadi lack of fusion ya. Maka dari itu alur sudutnya harus diperbesar. Tuh. Kemudian yang kedua. Leg length fillet well is. Jadi leg length fillet well itu apa? Sebentar, saya gambarkan dulu.
Saya gambarkan dulu fillet well. Kalau ada last fillet begini, leg length itu adalah ini. Jadi ada horizontal leg length, ada vertical leg length. Begini. Kemudian ada throat thickness. Nah ini throat thicknessnya. Ini adalah throat thickness. Ya. Ini adalah two welding. Ini juga sama. Ini juga two welding. Jadi bisa didefinisikan bahwa leg length fillet well itu adalah jarak dari root ke two welding. Rootnya yang mana? Rootnya ini. Ini rootnya. Ini rootnya ya. Jadi jawabannya adalah leg length fillet well is the distance from the root to the two. C jawabannya. Kemudian yang ketiga, throat thickness fillet well yang memiliki panjang leg yang sama adalah, nah ini tadi. Sekarang yang ditanya adalah throat thickness. Jadi throat thickness itu adalah jarak dari akar root hingga face center. Ini disebut sebagai face center. Jadi distance from the root to the face center. B jawabannya. Oke. Nomor 4, compound well. Apa itu compound well? Compound well itu adalah gabungan dua tipe las yang berbeda dalam satu join. Kalau ada join, ada T-join, misal begini. Apakah T-join selalu fillet well? Kan enggak. Bisa compound. Kalau misalkan ada las begini, ini adalah groove well atau butt well. Kemudian dilas lagi. Gini. Dilas lagi, ini fillet well ya. Gabungan antara butt well dan fillet well ini disebut sebagai compound well dalam satu join. Jadi combination between two different well type. Jawabannya adalah C. C ya jawabannya. Corner join juga begitu. Corner join tidak selalu fillet well, bisa juga butt join. Bisa juga butt well, bukan butt join, sorry. Tidak ada fillet join ya, tidak ada fillet join, adanya fillet well. Nomor 5. Tugas yang tidak seharusnya dilakukan oleh welding inspector adalah A. Cek kondisi logam induk, ini tugasnya WI ya. Cek kondisi consumable, tugas WI. Measure residual stress, ini adalah engineer. Kemudian cek calibration certificate, ini adalah WI. Jadi jelas ini jawabannya adalah ini. Ini tugasnya welding engineer ya, mengukur tegangan sisa. Itu adalah tugasnya seorang welding engineer atau engineer lah, bukan WI. Sekarang crater pipe. Apa itu crater pipe ya? Crater itu kawah ya, ending pengelasan. Jadi kalau ada pengelasan, sorry. Jadi kalau ada pengelasan begini, nah
Ini disebut misalkan elektrodanya sampai di sini habis. Nah, ini disebut sebagai crater. Ini disebut sebagai crater kawah. Di crater itu umumnya adalah cekung karena di situ ada penyusutan, ada shrinkage ya. Kadangkala di tengah ini ada lubang, ada cavity. Sehingga disebut sebagai crater pipe. Ada lagi istilah yang disebut sebagai crater crack atau star crack. Itu kalau di sini ada retak seperti begini, ini disebut sebagai crater crack. Tapi kalau tidak ada cracknya, lubang di tengah, itu adalah crater pipe namanya. Dan ini terjadi karena adanya penyusutan. Jadi crater pipe itu adalah is a shrinkage defect found in the well crater. Jadi ini ya. Kadangkala ini terisi oleh slag inclusion. Kadangkala terisi oleh slag. Kadangkala terisi oleh slag di sini lubangnya itu. Kalau SMAW atau yang ada fluxnya prosesnya. Sekarang fillet well nomor 7. Fillet well, the strength is primarily controlled by the leg length. Kekuatannya utamanya dipengaruhi atau ditentukan oleh leg length-nya. Jadi kekuatan fillet itu ditentukan oleh descent truth-nya ya. Atau biasanya perhitungan kekuatan last fillet itu ya berdasarkan descent truth thickness. Ya, ada actual truth thickness, ada descent truth thickness. Jadi kalau ada last fillet begini, tapi misalkan cembung begini, jarak dari sini ke sini itu adalah actual truth thickness. Tapi kalau dari kondisi yang flat, jarak dari sini ke sini ini adalah descent truth thickness. Ya, kalau ini tadi adalah actual truth thickness, kalau ini adalah descent truth thickness. Jarak dari sini ke sini. Ini bisa dicari dengan rumus kalau misalkan diketahui leg length-nya berapa. Umumnya inspeksi atau pengukuran yang dilakukan oleh welding inspector adalah yang diukur adalah leg length-nya menggunakan welding gauge. Kalau misalkan ketahuan leg length-nya 10, maka berapa descent truth thickness-nya? Ini bisa dihitung dengan 0,7 kali leg-nya ya. Dikalikan dengan leg-nya. Jadi kalau misalkan leg-nya 10, berarti descent truth thickness-nya kurang lebih 7 mm. Jadi kekuatan fillet dihitung berdasarkan ini ya, descent truth thickness-nya. Jadi jawabannya adalah B. Yang B ya. Ini tadi jawabannya nomor 6 ini ya jawabannya ya. Shrinkage defect yang dijumpai di well crater-nya. Oke, lanjut nomor 8, non planar defect. Ya perlu diketahui ada non planar, ada planar defect, ada non planar, ada planar defect. Non planar itu contohnya adalah slag inclusion, gas cavity, itu ya. Kalau yang planar itu yang contohnya adalah crack, kemudian lack of fusion, itu lebih bahaya. Jadi planar defect lebih bahaya. Kalau non planar tidak begitu bahaya. Non planar selalu di repair enggak ya? Kalau planar defect yang selalu di repair. Logisnya begitu. B, keberadaannya akan menghasilkan seluruh las-lasan harus dibuang. Enggak, kalau planar mungkin ya. Yang ini enggak begitu bahaya kok. Kalau non planar. Kecuali crack atau lack of fusion.